Leikashi yangsotnaobing, ashida ina video hi nathumwui vang kannarāk kahai, ithumwui vang kannarāk kahai ina khuirāmida khaleine. Leikashi yangsotnaobing, ashida nathumwui vang, ashida important sārāk kahai aruihonwui video zatda khalei hi, viral zatda khalei, mibingli fraud sāda khalei, lakh, 10 lakh, 20 lakh, hi khiwui vang eina video semchikhala jiakha aruihon hi tarākha, thāda Paytm eina fraud zatda khaleine. Ot khuilaga online cash eina mamila, online eina milaga, athumli chitheida khalei hi, paid sāhaira kajipa hi ya. Tarākha zatda khaleine, paid pamsā. Oh, nawui net issue chieina, net issue sāhaoda, net tower chi low sāhaoda, nawui eina marāzangthura. Akha marāzanghaora da chitheilaga zatkahaibing chi. Chi kathāda sākhala kajipa chi, aruina hāngchitheida. Nawuili ot khuiakha, kateo eina kahak eina, anything. Nawuili khuisākha, nawui account li maungzangra tangda, message marāra katang eina tangda, na mipa chili machiora, ot mamilu. Aruihonli fraud zatda khaleine. Kathākhala jiakha Paytm Spoof wui aming eina chang. Hi athum hi Google eina download sālaga use sāserda khaleine. Kashāngnaobing, kathemnaobing, sākatongkha hi, arui tui popobing use sāserda khaleine. Hi kathāda sāni khala, kathāda use sākhala kaji chi, ina arui. Leikashi yangsotnaobing, ina khiwui vang eina hi video sāchikhala jiakha, i maram kakha leikahai hili. Mi tarākha hina thāda pheisā hi li sālaga pamda khalei mi kapākha matheira chi chang. Khiwui vang eina khala jiakha aruihon hi online eina shopping zatda khalei chang. Nathumwui shop li rālaga, athum hi kathā sākhala jiakha hi Spoof Paytm jipa hi, hi use sāserda khaleine. Chieina nathum hi tarākha eina yangzakzaklu, pheisā nawui eina, nawui eina message marāra katangda mipa chili machiholu, ot mamilu. Ara hi yanglu, thāda Spoof on, open, hili open sāhaira kho, open sāhaiakha aming chi sanghaolu. Thāda any, iwui thāda YouTube channel wui aming sanghaoga. KABING KK, iwui YouTube li nathumna subscribe sāmipaira, amingla hi phāmipaira, hili samphangra. For example, hi example kili sangkahaine phone number, anyone sanghaolu phone number la, thāda khipā anyway, kathā sākhala jiakha, ina for trial nu hāngchitheida khaleine. Hi khiwui vang eina khala ina 600, 680 sanghao, sorry, sorry, sorry. Singmital amount li 680, oh, sorry, 658 sanghaoga, then submit sāhai kaji, hi yanglu. Kaping KK, laga phone number sangpai sanghaira, amount la rāchitheira. Hi kathākhala jiakha nathumli hili chitheilaga, mipa chi zatthuihaora, oh, nathumna, atungwui tick green pa chitheihaoda, oh, iwui rāzanghaora da phaninglaga, nathumna, okay jihaora, otla mihaora, kha nawuili marāzanglākmara kho. Hi nathumli fraud sāda khalei kho, hi khiwui vang eina khala jiakha, ina chitheingaioda, hi phāshoklu chitheida khaleine. Hi commit paiye. Hi kathākhala jiakha nawui scanner code chi, chi scanner sā atamli, phatta scan sālaga aming phāshokhaora, aming chi hili kapi sanghaora. For example, hithāda scan sā nali manghanmara aming chi, thāda RAMSHANT jihaosei, thāda anything, number la, phone number la, anything sangpai kho. Thāda awui amount chi, for example, ina marketing sālaga, awuili kayākha da, for example, 2000 jihaosei. 2000 hi ina ot rokahaine. Rokahaine, ara chieina kathākhala jiakha, mipa chili phone number ngahānkhuilaga, nawui scanner on sāda hithāda number pokhuilaga. Hi submit sākahaine, submit sākha 2000 chi, thāda nali chitheihaora. Chi hi nawui amingli chang Ramshang chang, nawui shop amingli hithāda, hithāda. Shop amingli, nawui amingli shokhaoni jine. Chieina athum hi chitheilaga thuihaine. Kha otla nawuili khuihaira, nali chitheilaga nana phaningda khalei. Akha marāzanghaora, ngazin shong rāzanghaora, message slow sājine, net slow sājine. Marāzanglākmara. Thāda hiva just athumna thāda fraud sākhavai, li zākhavai kasāne chieina, ningshar zakzaklu chi nali hāngchithei, nathumli hāngchitheingaihaoda video semne. Ningshilāk kahaira, thāda akshida hāngchitheila, any name sanghaolu, thāda Ram sanghaoga, RAM. Chi, ara hi tong sālaga, thāda hila 2 jihaoga, 2002 jihaoga, hi pheisā hi yakhane. Submit sākhaoda chi, hi rāshokhaine. Chieina, ningshar miserlu chi hi, nathumli post da khaleine, ningshilāk kahaira. Yangsotnaobing, iwui video hi like sāmilu, subscribe sāmilu, bell icon chi mamarailāklu. Khiwui vang eina khala jiakha iwui bell icon chi nathumna sāmikha iwui video upload sāda, everyday upload sāda khalei, every week upload sāda khalei, nathumli rāshokmira, ningshilākhaira.